GoPro 6 GT3 Cup. Pa subito, diciamo, che starto. 08, 2:44:08, Andrej Virher. Dale pa Vojteh Bejda, včeraj je imel težave s krožiščem. Gaetani je speljal svojega Ferrarija po progi navzgor.